ke la pele beke ntate e ka ba o di bona jwang ka she ba lebelli ba dipolotiki tsa matjhaba ba re lefatshe di tlo fetoha ha e le mona mekga ya dipolotiki ya ba ka letsohong le letona e sebetsa hantle dikgethong tsa dinaha tse kgolo. Polelo ena e tla ka mora hore Reform UK e fete bolatjha dikgethong tsa puso ya dibaka tsa England bekeng e fetileng, e kwebetelle mekga e meraro e saleng e laola dikgetho tsa naha eo e leng Labour Party e busang, Conservative e etelletseng pele bohanyetsi mmoho le Liberal Democratic Party. Reform UK e hlaloswa e inahana jwalo ka Republican Party ya Amerika tlasa boeteledipele ba Donald Trump. Hara maano a mangata a kgodiso ya moruo wa dinaha tsa bo bona, Donald Trump wa Amerika le Nigel Farage wa England ba beheletse melao ya madibohong ka pele ho laola batho le thepa e kenang dinaheng tsa habo bona. Ba letshomong la ho phahla bohle ba keneng dinaheng tseno ka kgorwana tsa matsa ba babetse moo ba tswang teng. Autshwana ba lebelli bana ba dipolotiki tsa matjhaba ba re Russia tlasa letsoho le matla la Vladimir Putin e pusong ya letsoho le letona e leng tse reng melemo ya naha e fumanwe ke baahi ba yona pele ho mang kapa mang. Melao e ba matla haholo dinaheng tsena ke ya bojaki e leng e laolang ho kena le ho tswa ha batho madibohong a tsona. Basotho ba tseba le batama la melao ena dikamanong tsa yona le Afrika Borwa e rentswang ka hore ke naha ya boahisani bo bong. Politiking ya lehae re shebile ka thahasello e kgolo ntwa e kupang ka hara mokgwa wa mafude e lwanelang ka Parlamenteng le makgotleng a boahlodi moo moeteledipele wa mokga a qetang ho kgahlola motlatsi wa hae nyewenyeneng e le lekgotleng la maiketsetso. Dikgang tsena tsa boeteledipele ba VAT di tla thusa ho otlolla kgang ya nako e lele ya hore mokga ha ona taolo hodima mo Parlamente wa yona, e leng se Basotho ba reng se putsa mashodu a menwana ya bona jwalo ka ho ne ho etsahale ka e neng ya puso ke LCD tlasa botsweki bona ba molao. Modimo ena o ntse a tswela pele ho ipotsa ka mekgwa le mehlolo dikgong tsa kereke ya Sione ya boapostola ya setjhaba sa Modimo Tswatsane ha Mmatau le ha Mmathata le Reibe. Mohau wa hae o hlola ka hola. Lena ke lona lentswe la ya ho wa le re lukang tsela ya morena. Shalom aleikum.